Nama duduk ke mua kitu bisi agi kusung ba depan tu. Haleluya, puji Tuhan. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Nama berita? Nantu ninga orang sepiak tu. Ditu apu sis Marilyn ujung nyulih ninga. Nama berita? Puji Tuhan. Haleluya. Tepik jari kita ngagai Tuhan kitai. Okay, cukup gaga ati ulih betemu baru enggau bala kita semua. Udah dua minggu nering nya datai lelengau amat ke semua bala kita. Okay, enggau awak tu mega meri selamat pagi shalom ngagai semua ngagai bala ti meda secara online mega. Nyadi kita ka ngambi peluang di dalam hadirat Tuhan tu kita ka besampi, kita ka besampi ke ruang bilik kitai, kita besampi ke gempuru kitai pagi tu enggau lebih agi mega kita ka besampi ke team kitai ti ba Bintulu pagi tu ya sida iya deka ngiring puji sembah enggau pastor ti meri jaku ajar ba din. Aram kitai secara gerija kitai sama-sama angkat bediri. Okay ba orang sepiak-sepiak nuan dia, ruang bilik nuan empu, family nuan empu dia, okay laki bini Okay pegai jari laki bini enggau anak okay sama sama besampi pagi tu awak ke hadirat Tuhan terus ngelawa kitai Roh Kudus Tuhan ti terus bekerja dengan ati kitai peribadi hidup kitai lebih agi gempuru kitai pagi tu awak ke kitai muka ati kitai awak ke ati kitai baka tanah ti ami nerima benih leka jaku Tuhan pagi tu amen nyadi besampi ke gereja pagi tu besampi ke kitai diri sebilik Besampi ka bala raban gerija kitai ti ba Calvary Baptist Church pagi tu ba Bintulu din. Aram kitai ngena awak peluang tu enggau kitai besampi. Aram ba ruang bilik nuan empu, ba sepiak-sepiak kiba kanan nuan, bai bala nuan besampi ba sepiak-piak. Aram kitai sama-sama besampi. Haleluya Jesus terima kasih. Oh haleluya kurianda karaba shiki da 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 ba shiki da da. Oh kurianda nana mashiki ya da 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 bashiki ane. Oh haleluya haleluya. Oh haleluya haleluya haleluya. Angkat nyawa kitai bala menyadi semua. Ngeninggi ke raja kitai, ngemesai ke raja kitai. Haleluya. Ngena awak enggau peluang tu meri terima kasih ngagai Tuhan laban Iya ti manah, ti bekereja, ti meri pengidup, ti meri seput. Oh berekat Iya belimpah ruah dalam pengidup kitai. Oh shiki da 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 ba shiki da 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 ba shiki da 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 da. Haleluya. Masmur 63. Oh, oh Allah Taala, Nuan endang Allah Taala aku lalu aku lelengau ke Nuan. Aku aus ke Nuan, semengat aku aus ke Nuan baka menua ti rangkai, kunsi, rasi nadai ai. Awakka aku meda Nuan dalam endur Nuan ti kudus. Awakka aku meda kuasa enggau mulia Nuan. Pengerindu Nuan ti meruan belama iya endang manah agi ari pengidup. Nya alai aku deka muji Nuan. Aku deka muji Nuan seagi aku idup. Aku deka ngangkatka jari besampi ngagai Nuan. Semengat aku deka diberi makai besai lalu kenyang, lalu aku deka belagu pantun gaga ati muji Nuan. Lebuh aku gali, aku ingatka Nuan. Semalam-malam aku berundingka Nuan, laban Nuan endang seruran nulung aku. Aku belagu gaga ati, belindung di baruh sayap Nuan. Aku empakap ba Nuan, lalu jari Nuan meri aku pengelikun. Haleluya, haleluya. Nuan Allah Taala ti bekuasa. Oh, haleluya. Nuan meh Alfa, Nuan meh Omega, Nuan meh pun, Nuan meh pengujung ya Allah Taala. Oh, Nuan chukup besai dalam pengidup kami, Tuhan. Nuan ti udah merekatka kami, meri sebut ti baru ba kami. Nuan Raja atas semua iya, Nuan perkasa atas semua iya. Sapa kami dibandingka Nuan ti Raja atas semua iya, laban Nuan ti bempu iya Tuhan. Haleluya! Mulia meh nama Nuan, tinggi meh nama Nuan Tuhan, laban Nuan nang tinggi ari semua iya utai ba dunya tu Tuhan. Oh, haleluya! Kami ngemesai, kami ngeninggika nama Nuan pagi tu Tuhan. Kami terus Tuhan nyerahka pengidup kami ba jari Nuan Allah Taala, laban Nuan nang patut nerima semua iya. Nuan nang patut nerima semua iya. Ari kami tu Tuhan, oh kami ngemetulka diri kami empu Tuhan sebedau Nuan Allah Taala. Laban pemenang Allah Taala beseruran enggau kami. Pemenang Nuan seruran enggau kami. Nya alai kami pagi tu Tuhan kami ngemesai, kami ngeninggika nama Nuan. Terima kasih ke pemenang, pemenang ti udah diberi Nuan ngagai. ngagai kami Tuhan dalam ruang bilik kami, dalam pengawa kami, dalam pengidup kami, dalam pengerai Tuhan kami meri terima kasih dalam semua utai tempuh kami, kami muji nama Nuan laban Nuan endang patut dipuji. Terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Terima kasih. Terpujilah nama Nuan dalam piring puji sembah kami, kami ngenjuk iya ngagai jari Nuan. Awakka iya bebau rengut ba Nuan siku aja. Tuhan laban Nuan ti patut nerima semua piring ti bebau rengut tu Tuhan. Haleluya Tuhan. Ba endur tu Tuhan Roh Kudus Nuan terus bekereja. Terus negu ati setiap kami Tuhan. Setiap lagu ti belagu Tuhan ngemulia ngeninggi ke nama Nuan Raja atas semua iya. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan mulia ke nama Nuan. Datai Tuhan. Lawa setiap ati kami. Lawa setiap family ba ditu Tuhan. Keluarga Tuhan. Ina kami besampi kami ngingatka Tuhan team CBC ti ba ba The Calvary Baptist Church pagi tu Tuhan. Awak ke nuan terus merekatka sida iya din Tuhan. Berekatka sida iya Tuhan ti oh ngerejaka pengawa sida iya ba din Tuhan. Awak ke nuan Tuhan ti champur tangan. Ti mega kami nyerahka pengawa kami ba ditu Tuhan. Gempuru kami pagi tu enggai jari nuan. Oh haleluya puji sembah kami ditu Tuhan. Kami nyerah enggai jari nuan. Awak ke nuan terus betelai bejaku lagu ti baru ti datai ari nuan Allah Taala. Lalu leka jaku nuan ditabur lagi Tuhan nuan nata pastor kami enggau Roh Kudus nuan. Awak ke Tuhan lagu jaku di ti datai datai ari nuan siku aja. Apai terima kasih. Semua mulia semua basa enggi nuan siku aja. Laban nuan nang patut terima semua iya. Di dalam nama Tuhan Jesus kami ti udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Pedang ngagai orang sepiak. Tuhan kitai badas. Amen. Tuhan kitai penuh pengerindu. Amen. Ya, okey. Tuhan kitai merekat ke nuan. Amen. Okey, oh betapa indahnya. Ya. Haleluya. Oh betapa indahnya. Dan betapa eloknya. Bila saudara seiman. Ti kita belagu oh ba urapan di kepala Harun betul? Ti iya bisi uh, bejaku ke pasal berkat uh, orang sepiak tu nyin orang sepiak tu nyin. Okey? Boleh? Ba urapan di kepala Harun Kami pechaya Tuhan, ari Nuan kami bisi pemenang. Ari Nuan Tuhan berekat mega datai. Ari Nuan mega Jesus nama utai kena ulih Tuhan dalam pengidup kami semua utai ulih mega. Tuhan, awakka kami terus ninga suara Nuan. Awakka kami terus mega Allah Taala ngasai kehadirat Nuan. Mai kami masuk agi dalam agi Tuhan nyembah Nuan. Amen. Haleluya. Ya Tuhan, ku rindu ke pendatai Nuan. Ngemenu ke hatiku Rohku mermi nyembah Nuan Ya Tuhan Ya Tuhan Ku rindu ke pendatai Nuan Amin Kemenuh ke hatiku Rohku meremi Rohku mermi nyembah Telah ke remang mulia Nuan Nurun menu ke rumah tuci Nuan Siu kau me Roh Kudus Nuan Ngemenu ke hati Ngemenu ke hatiku Amin Ya Tuhan Ku rindu ke pendatai Nuan Ngemenu ke hatiku Rohku Tuhan. Ke rumah suci Nuan, siuh kami Roh Kudus Nuan. Ngemenuh ke hatiku, ngemenuh ke hati kami, ngemenuh ke hatiku, ngemenuh ke hati kami, ngemenuh ke hatiku, ngemenuh ke hati kami Tuhan, ngemenuh ke hatiku. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Arap kita nyembah Tuhan. Oh, Nuan tinggal menuh ke hati kami. Oh Tuhan. Haleluya. Jesus. Nuan Raja kami Tuhan, Nuan Raja kami. Oh, Rabakaradabada. Jesus Nuan Tuhan, Laku remang Nuan Tuhan. Oh, terima kasih Jesus. Terima kasih ya Tuhan. Kepemanah Nuan dalam kami. Haleluya. Oh, Jesus, Nuan Raja. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Terima kasih Tuhan. Lah keremang Nuan ngemenuhkan setiap kami. Jesus kami gagau Nuan Tuhan. Haleluya. Oh. Lah keremang mulia Nuan nurun menu ke rumah suci Nuan, siu kami Roh Kudus Nuan ngemenuh ke hatiku. Lah keremang mulia Nuan nurun menu ke rumah suci Nuan, siu kami Roh Kudus Nuan ngemenuh ke hatiku. Lah keremang mulia Nuan nurun menu ke rumah suci Nuan, siu kami. Pengeremang Nuan terus ngemenuhka setiap pengidup kami Tuhan. Awakka pengerindu Nuan terus ngemenuhka setiap ati kami. Ati kami Tuhan. Awakka ati kami semampai lembut baka tanah. Ulih diadu, ulih dikempung Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Amen. Amen. Ku datang Tuhan dalam hadiratmu Perhiasan kekudusan Seluruh surga sujud menyembahmu Ku tersungkur dan berseru ku datang Ku datang Tuhan dalam hadirat Seluruh surga sujud menyembahmu Ku tersungkur dan berseru Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam Oh kudus, terus meh Nuan. Laban Nuan ti bempu perintah, laban Nuan ti bempu kuasa ba dunya enggau ba surga Tuhan. Nuan patut nerima semua iya Tuhan. Lalu kami ditu Tuhan terus deka ngemesai, kami terus deka ngeninggika nama Nuan laban nama Nuan nang patut nerima semua iya. Terima kasih Allah Taala. Oh haleluya haleluya haleluya. Oh haleluya. Jesus Jesus Jesus. Oh. Nuan patut nerima ya. Nuan patut nerima ya. Nuan patut nerima ya. Raja berkuasa, Raja bermulia atas semua ya. Raja bermulia, Raja berkuasa atas semua ya. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Haleluya. Engka bisi dalam ati kita ngasai ke nama kebuah utai ti nyadi. Engka bisi dalam ati kita ngasai ke nama kebuah utai ditempuh aku tu mar benar. Emmanuel Tuhan, Ya bisi enggau nuan, Ya bisi enggau setiap iku kita. Haleluya. Laban Tuhan endang beserta enggau semua kita. Haleluya, haleluya. Jesus pun semua ya. Terima kasih Tuhan kami nemu nuan Emmanuel kami Tuhan. Nuan sigi bisi enggau kami dalam hati kami, dalam penghidup kami Allah Ta'ala. Terima kasih Tuhan. Nuan layak nerima semua ya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Jesus, Jesus, terima kasih. Shikira-da-da-da-da, shikira-da-da-da-da. Shikira-ba-ra-ba-ra-ba, shikira-da-da-da-da. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Engkau layak Tuhan, layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. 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 Haleluya bagi segala kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Yang layak terima semuanya. Raja atas semuanya. Jesus namanya. Haleluya. Haleluya. Jesus berkuasa atas semuanya. Amen. Terima kasih Tuhan. Lama nuan layak, nuan patut terima semuanya. Raja atas semuanya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan kita akan menyediakan piring pemberi kita kepada Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku. Amin. Daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Sekali lagi kita kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah. Amin. Dan memperluas daerahku. Dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, Kiranya Engkau memberkati aku melimpah-limpah. Amin. Dan memperluas daerahku. Dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Amen. Amen, amen Tuhan. Haleluya. Harap kita sama ngangkat ke jari kita, kita nyerah ke piring pemeri tu ngagai Tuhan. Haleluya, Apai. Kami nyerah ke piring pemeri tu ngagai jari nuan Allah Taala. Awak kena merekat ya Tuhan. Saya ke perintah nuan Apai. Ba gereja tu ngau ba dini dini nur Tuhan. Berkat ke setiap jari ti meri ngau tenak sempat meri mega Allah Taala. Awak kena merekat ke semua sedaya ngau pemanah ngau pengasih nuan Tuhan ti seruran ngau sedaya dalam pengawa sedaya dalam pengerai sedaya Tuhan dalam utai ditempuh sedaya Tuhan. Awak ka Allah Taala Emmanuel nuan ti semampai ngau sedaya. Lalu piring pemeri tu Tuhan kami sekali baru beterima kasih laban nuan tu dah nyedia ke semua tu ngagai kami lalu ba gereja kami tu Tuhan. Awak ka terus Tuhan ngemesai ngemulia ke nama nuan lebih ke perintah nuan Tuhan diperbesai ke Tuhan. Apai terima kasih kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan inalah ka jaku nuan lagi Tuhan sekali baru kami nyerah ngagai jari nuan Allah Taala. Awak kena nata lidah pastor ti mai jeka leka jaku nuan. Awak ke jakunya Tuhan terus bertumbuh, berakar, berurat dalam penghidup kami. Terima kasih Tuhan, kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah bersampi. Amen. Haleluya. Jadi kita ke Tuhan. Okey, kita semua duduk, kita minta anak-anak kita. Okey, kita akan bersampi ke sedaya sudah sudah duduk uh, Children Church. Wow, puji Tuhan ya. Kemari bisi Bible contest. Okey, terima kasih ku ngari ke sida ya. Terima kasih ngagai bala apai indai ti udah nganjung bala anak-anak kita. Tu udah bebendar ngasuh bala anak kita belajar uh, enggau ba uh, Bible contest kemari cukup teperansang ndar meda anak-anak kita semangat sida ya nyawat kuis kemari. Tempik jari kita ngagai bala anak-anak kita. Ya, anak-anak kita itu adalah generasi kita ya. Awak ke gereja kita mega ya terus diberkat. Awak ke mayuh lagi anak-anak generasi kita dekat datai. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Okey, jadi kita ka besampi ke sida ya, aram kita sama-sama ngangkat ke jari kita sama-sama besampi ke sida ya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Apai kami rahka semua anak-anak kami tu ngagai jari nuan ari mit sampai ke sida besai tu Tuhan ngagai jari nuan apai. Awak kena berkat ke sida lebuh maya sida ba children church, awak ke sida semampai Tuhan excited dekat nurun ngagai children church, nurun sembiang Tuhan. Awak ke sida penuh pengaget Tuhan dekat nurun Tuhan ninga ke jaku nuan belagu muji ngemesai ke nama nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan, awak ke nama ti benih ke ditanam bala pengajar, bala apai indai, pastor ba gereja tu Tuhan terus bertumbuh, berakar, berurat, berbuah dalam penghidup sida ya Tuhan. Awak ke ngambi ke sida ya Tuhan meri pangkat ti besai ngagai ba uh, ba dini-dini endur Tuhan. Kami besampi nyerah ke bala pengajar ngagai jari nuan apai, awak kena merekat ke sedaya ati ti penuh enggau pengeliat nyaga nam anak-anak Tuhan semuanya tu Tuhan datai di nuan, nuan ti bekerja mega dalam penghidup sida ya. Tuhan terima kasih kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Uh, uh, aku difahamkan bisi kita bisi temuai ari menua Thailand kah? We have a guest, okay, visitor, visitor. Okay, we have visitor from Thailand. Can you raise your hand? Nemu ke jaku kita? Oh, nemu. Hello. Thank you for coming. Ya. Yeah. Okay. Uh, kanya baik-baik sida ari menua Thailand nyin ke tadi ya. Sida ti datai ari nyin. Okey, uh, uh, engka orang ke sepiak-sepiak eh, translate engka ya. Ah, auntie ya. Okey. Okey, pia mega meri uh, ni Uncle Brown kita tahniah ngagai ya boleh uh, uh, ucuk. Wow. Ila kita ni kan ingat kesaksian ya. Ah, nganti pastor sekali sini pastor kita ditu ya dia akan bersaksi kita wow boleh ucuk-ucuk induk ya. Wow, tepi jari kita. Utai dianti-anti ya ya. Okey. So pagi tu uh, senior pastor kita bak Bintulu, Pastor Philip uh, Sibu. Okey, wai sulu ya bisa ditu. Pagi tu kita akan ingat ke uh, siku pastor namanya Pastor Andy. Ari London. Okey, terima kasih ngagai Wai Sulu, Pastor Olivia. Okey, lalu terima kasih mega ngagai kitai pagi tu ya berasai sunyi mai ngelama tu bisi pasal Philip nya dia. Tang uh, tang kitai percaya di di nindu setiap iku kitai Tuhan mengkang enggau kitai. Amen. Kami menyana tu eh, minggu jangka ku dua minggu nadai enggau Kitai gempuru ba ditu minggu ti keterubah nyin kemari kami ba nama gerija kitai di Nengah Kabah din enggau Pasar Britin din seminar ruang bilik lalu minggu tu tadi enggau gempuru besai di Semenanjung enggau bala menyadi kitai ti bukai mega baru mulai kelimpu ba hari tiga tu tadi. Lalu berasai nama nya lantang ati, gaga ati ulih begulai enggau kitai pagi tu, gempuru pagi tu lalu ngelaluka sekali agi penatai kitai pagi tu enda milih ba dini-dini endur kitai. Amen. Awakka pengasih Tuhan kitai ngasaika Tuhan bekereja dalam pengidup kitai pagi tu. Amen. Ok, aram kitai besampi sebedau kitai neruska gempuru kitai pagi tu, ajar pagi tu. Ok, haleluya. Allah Taala Apai kami ti serega, kami meri puji, kami meri besai terima kasih Tuhan ke pemadas nuan, lalu awakka Tuhan Jesus pagi tu mega Tuhan Jesus, kami nyerahka ati kami, Kami nyerahka Tuhan setiap runding kami Tuhan ngagai nuan tang awakka pagi tu Tuhan Jesus kami fokus ngengkahka Tuhan runding kami ba nuan lalu kami ngengkah ngelempai manggai ke jaku nuan jari nuan apai awakka setiap leka jaku tu Tuhan Jesus jaku ti ngangkat lalu jaku ti Tuhan Jesus ngungkak ka agi pengarap kami lalu Tuhan Jesus ngasuh kami terus betumbuh besai tuai di dalam nuan. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan berkat ke setiap bala menyadi kami bayak tinggau ba ditu lalu bala menyadi tinggau kami ngempuru nengah online mega Tuhan Jesus awak ke setiap iku kami ngasai ka Roh Kudus nuan bekerja lalu hadirat nuan urapan nuan ti baru Tuhan memenuhi setiap iku kami. Terima kasih apai dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey udah sedia kitai enggau aku. Okey. Pagi tu, selamat pagi sekali agi ngagai kitai. Salam baru ngagai semua kitai. Aku pechaya Tuhan kitai badas. Amen. Taja pun bisi utai ti uh, nama nya uh, ti nyadi dalam pengidup kitai sepanjai hari pengidup kitai tang kitai nemu Tuhan cukup badas enggau kitai. Amen. Belama-lama ya Tuhan kitai badas. Amen. Iya endang Allah Taala ti semampai enggau kitai. Indah enda berasai enti kitai ngitung taun tu wah asai ke taun tu tadi begitu cepat iya belalu ne ya. Jampat amai ne ya. Tu nyudah bulan berapa tu bulan sepuluh tinggal berapa bulan da agi kitai deka nyingkang ngagai taun ti ke baru. Kitai deka ngindik ke kaki kitai ba taun ti baru. Nadai berasai ba aku setiap taun nya Makin hari makin chukup iya jampat amai abis nya asai ke baru baru kemari kitai belabuh nyingkang ba taun 24 nya tang enda berasai nyuka abis taun tu ba bulan tu laban nyangka kitai mayuh pengawa kini kitai mayuh aktiviti kini mayuh utai ti nyadi ba gerija kitai pia mega utai ti nyadi ba ngelingi kitai nya ti ngasuh nama nya nyangka nya ti ngasuh nama nya masa Nya bejalai enggau begitu pantas kurang enggau jampat amai amen. Bo kita ulih ngasai ke nya tauka enda? Ngasai dia. Aku enda nemu nyangka taun depan kini lebih jampat agi masa kini kitai enda nemu dia. Tang nya meh keadaan ari keadaan semasa ke semasa amen. Tang dalam setiap utai menyadi setiap utai ti depun kia. Ba pengawa ti baru, ba endur ti baru, ba taun ti baru, ba musim ti baru, semua nya tadi nya deka tinggal dia. Tang Tuhan deka meri kitai ngagai musim ti baru mega. Enda enda lama agi bunyi ke aku tadi, taun bulan tu kitai mega mayuh aktiviti ti begulai enggau gerija bukai, enggau begulai ba pengawa kitai indah kena ke bapa kena ke dua ari bulan 11 tu. Kitai bisi seminar baru begulai ingat kita Doktor Alan ti enggau kitai ngajar kitai maya nya. Iya deka datai dua ari bulan 11 tu ila. Iya deka ngajar kitai baru nyambung utai ti diajar iya ba maya ti ke dulu nyin. Lalu senangkan ke nya bisi pengawa nama nya mega kitai bisi nama nya Healing mega ba bulan 11. Lalu pia mega bisi Christmas parade, lalu Christmas nama udah berengkah ngagai Christmas nyu enda berasai taun iya nyeka abis lalu sampai ke ujung taun. Nya meh keadaan pengidup kitai. Nya meh gaya nama nya utai ti ditempuh kitai dalam setiap utai baka enda nyalah baka ruda ti beputar beputar makin terus beputar. Lalu tang sigi utai ti tubuh kitai nya tadi dalam semua utai ti di dipeda kitai dia, kitai nemu Tuhan nya bisi enggau kitai. Amen. Pagi tu menyadi tema ti deka dibai aku ngagai kitai nya tauka topik ti deka dibai ku ngagai kitai bejaku ke pasal anggul baru kambut ti baru. Iya nya diambi ku ba Matthew bab ti ke semilan baris 16 ngagai 17. Okey. Iya nya anggul ti baru kambut kulit ti baru. Ok. Nya tema ti deka dibai aku ngagai kitai. Amen. Lalu menyadi, munyi ke aku tadi, dalam kitai ti deka nyingkang ngagai utai ti ke baru, dalam kitai ti deka nyingkang nama ja ngagai musim ti baru, indah beberapa bulan tu kitai ninga, indah ba ba kobah kitai bala pastor ba minggu tu ba gerija kitai, indah ba dini-dini endur ba bejaku ke pasal musim ti baru. Dalam musim ti baru, taun ti baru nya tadi, dalam kitai ti nyingkang nya tadi, uhh Tuhan nya mengkang bisi enggau kitai. Amen. Dalam kitai ti nyediaka diri deka nyingkang ngagai tauka tama ngagai taun ti ke baru, aja kitai pechaya Tuhan deka ngereja utai ti baru. Amen. Iya deka ngereja utai ti lebih besai agi ari taun ti ke udah. Amen. Kitai nemu aja lebuh Tuhan nya iya deka ngereja utai, iya enda alang-alang deka ngereja utai nya. Tang iya deka ngereja utai ti besai. Tang jaku tanya ku ngagai kitai, ada kitai sedia deka nerima? Ada kitai sedia deka napi utai ti dikereja Tuhan? Amen. Aku pechaya setiap iku kitai sedia. Amen. Ya, udah sedia kitai napi nerima utai ti baru ti datai Tuhan? Ukai semina ba taun tu. Taun tu Tuhan ngereja utai ti besai. Indah kitai bepun ba ba nama nya minggu ti keterubah. Nyingkang ba hari ti keterubah ba taun 2024 tu tadi, Tuhan belabuh ngereja utai. Iya ke sakit digerai, pia mega ukai semina nya mega mayuh utai ti nyadi. Pia mega mayuh orang baru datai ngagai gerija nerima Tuhan. Lalu kitai pechaya ba taun-taun ti deka datai lebih agi Tuhan deka bekereja belipat kali ganda. Amen. Indah utai dipeda kitai sehari tu uhh ukai semina dalam pelayanan, dalam ministri kitai. Nyangka ti dulu suba kitai semina uhh ba kawasan Kuching tang diatu kitai meda uhh nyangka uhh Perasan te enda kitai nya setiap ministri nya tadi sida tu belabuh nama nya belabuh ngagai endur bukai reti nya tadi nyingkang ngagai endur bukai pagi tu tim puji sembah kitai di Bintulu lalu begulai enggau pastor dedin reti nya tadi arus Ministri kitai pelayanan Tuhan tu tadi iya deka ngerembai lebih agi ari utai ba taun-taun ti ke udah. Amen. Ba taun-taun ti bukai mega iya deka bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Ida ba Pemandang bab 21 baris keempat ngagai lima nyebut, okey bab Pemandang bup Pemandang bab ti ke 21 baris keempat enggau lima nyebut, aku macha ke kitai au. Iya deka ngendas ai mata ari mata sida Nadai agi pemati, nadai agi tinggang pemerinsa tauka nyabak tauka pemedis, utai ti lama udah lesap. Kingat, utai ti lama udah lesap. Reti nya tadi utai ti lama deka nadai agi, deka ditinggalka. Tang bisi utai ti baru deka nyadi. Baris kelima, udah nya, iya ti duduk atas penuduk bejaku, Nyadi diatu, aku ngaga semua utai nyadi baru. Bacha, Nyadi diatu aku ngaga semua utai nya baru. Iya mega bejaku enggau aku, Tuliska tu, laban jaku tu amat lalu tau dikarapka. Jaku Tuhan madah ditu, nya ba bup Pemandang bab 21 baris keempat, Iya ke udah, iya ke lama deka lesap nadai agi. Tang baris kelima nyebut, Iya iya ti baru. Iya deka ngaga semua utai ti baru. Sapa ti deka ngaga utai ti baru? Iya nya Tuhan ti dikarap kitai. Amen. Ukai kitai mensia, tang Tuhan deka ngaga utai ti baru. Baik nya ba pengidup kitai secara pribadi ngena kitai, baik nya ba gerija kitai, baik nya ba ministri kitai, tauka ba ruang bilik kitai. Tuhan deka belabuh lalu tau benung, ukai semina belabuh, iya benung ngereja utai ti baru dalam pengidup kitai. Indah ba gerija kitai, ba pelayanan kitai. Amen. Aku pechaya kitai bisi meda utai ti baka nya. Ya. Menyadi di dalam nama Tuhan, peda menyadi taun ti baru Tuhan deka gaga utai nyadi baru. Utai ti lama udah lesap, nama utai ti nyadi ba taun tu, ba taun ti baru Tuhan deka ngereja utai ti lebih agi. Kati gagit ati kitai deka meda utai ti dikereja Tuhan lebih agi ba taun ti deka datai? Ba musim ti baru ti deka datai, gagit kitai? Kati gagit kita enda kitai? Kitai meda bala ari nembiak mit, anak mit nyentuk ke besai tuai sik nadai siku ditinggal dikena Tuhan ngerejaka pengawa iya. Amen. Tang dalam kitai ti deka ngasaika semaya Tuhan, dalam kitai ti deka ngasaika utai ti baru ti digaga Tuhan nyadi dalam pengidup kitai bisi dua iti prinsip ti patut ditemu kitai. Utai tu enda ulih nyadi tekala nya aja enti kitai nadai bekerejasama enggau Tuhan. Dua iti prinsip ti patut ditemu kitai, dikelala kitai, dikena kitai nerima utai ti baru ti datai ari Tuhan. Iya nya bejaku ke pasal nya prinsip ti keterubah iya, iya nya bejaku ke pasal bisi bahagian Tuhan, bagi Tuhan ti ngereja utai lalu mega bisi bahagian kitai. Ti patut dikereja kitai. Amen. Dalam musim ti baru utai ti deka tima ti nyadi ti baru bisi dua bagi utai ti kereja kitai. Tuhan deka ngereja enggi iya lalu kitai mega bisi utai ti patut dikereja kitai. Bagian Tuhan iya nya iya deka ngerejaka hal-hal tauka pengawa ti baru, utai ti baru pengawa ti nyelai dalam pengidup kitai. Amen. Nya adalah bagi Tuhan. Iya deka ngereja utai ti nyelai ti ngelui agi ari runding kitai, ti ngelui agi ari peragam ati kitai, utai ti ditemu kitai, enda dikelala kitai, enda dipeda kitai, nya utai ti bagian ti deka dikereja Tuhan. Tang bagian ti dikereja kitai, bagi utai dikereja kitai ja lalu nama utai ti deka dikereja kitai ja Kitai enda tau enda nama nya nyediaka diri empu. Indah ba Matthew bab ti kesemilan baris 16 ngagai 17 nyebut, okey aku macha ke kitai tu garis ti besai di nyadika jaku ajar aku pagi tu. Indah ba Matthew bab ti kesemilan baris 16 ngagai 17 baris 16 nyebut aku macha ke kitai, nadai siku orang deka nampal gari baju ti lama ngena chebik kain ti agi baru. Laban tampal ti baka nya tentu deka charik lalu ngasuh baju nya balat agi charik. Aku macha baru baris 16, Nadai siku orang deka nampal gari baju ti lama ngena chebik kain ti agi baru, laban tampal ti baka nya tentu deka charik lalu ngasuh baju nya balat agi charik. Lalu baris ke 17 nyebut, Nadai mega orang Kala nyimpan ai anggur ti baru dalam kambut kulit ti udah dikena. Enti iya nyimpan ai anggur dia, kulit nya tentu meretas. Ai anggur deka siuh, lalu kambut nya tentu deka rusak. Iya ti bendar, ai anggur ti baru deka disimpan dalam kambut kulit ti baru, lalu ai anggur enggau kambut kulit nya sama deka badas. Amen. Enti kitai meda. Enti gari nya tadi munyi ke ba baris 16, ti gari nya udah charik tadi walaupun baka ni dibeli kitai ba kedai baru tauka enti iya udah charik ditampal kitai enggau kain ti bukai enggau warna ti bukai baka ni dipeda kitai badas tu ke enda utai nya. Ya amai bisi pesen ditu enda di deny kitai bisi pesen iya bisi mega pesen ditu. Tanchut ti charik nya adalah pesen. Tang utai ku aku tu tadi enti gari ti charik nya tadi, baju ti charik nya tadi ditampal kitai enggau kala ti bukai baka ni ke dalam runding kita, baka ke ni utai nya dipeda kita. Udah charik ditu tampal enggau chelum, aga baka seluar ku tu chelum. Charik ditu tampal ku enggau warna kuning. Charik ba ditu tampal ku warna pink. Baka ni gaya iya. Nyelai udu ne ya. Tang munyi ke jaku Tuhan ditu nadai utai siku orang deka nampa gari baju ti lama ngena chebik kain ti agi baru laban tampa ti baka nya tentu deka charik iya ngasuh agi utai nya lebuh ditampal makin ditampal makin ditampal iya tentu ngasuh utai nya enda badas agi. Tang pia mega uhh aku ngelansa mimit latar belakang pasal utai tu kitai menyadi ja kitai meda dalam sejarah pengidup orang Israel Bisi dua iti utai ti chukup beguna amai dikena sida iya nya. Satu benda tauka tajau. Ketiga iya nama nya kambut kantung ti dalam bahasa kantung kambut kulit ba jaku kitai Iban ba bup kudus kitai tu bejaku ke pasal kambut kulit. Ok reti nya kulit jelu chukup beguna ngagai sida. Nama nama kebuah iya? Dua iti utai tu dikena sida nyimpan pemakai tauka ai. Baka kitai aku enda nemu di rumah panjai kami din ti orang nyimpan nyimpan nama stuk ai ti maya nya musim kemarau memang ngena benda iya ke mayuh benda ti tajau meh dikena nyimpan ai ti bisi tung sebedau nya bedau bisi tung warna biru nya. Diberi perintah maya nya tang mina tajau nya dikena nyadi kesuak lalu pia mega dikena nyimpan beras awak ketan. Baka nya mega sejarah pengidup orang Israel menyadi sida iya dua iti utai ti chukup beguna ba sida iya benda tauka tajau nemu kita benda dia kala meda benda kitai ti ke nembiak kala tempayan dalam bahasa Malaysia sorry nadai gambar tu ditu au lalu mega kedua iya nya kulit jelu chukup beguna mai Makin badas agi jelu nya makin baka jelu beruang ke nama ti tanya nya makin manah agi. Ok ba kitai tu krokodil nya meh ti paling manah tang ba maya nya nyangka nadai sida nangkap baya maya nya ti tang kulit jelu dikena sida iya ngaga kantung tauka kambut kulit ku nadai gambar ti tanya endur sida engkah ai Tang ketebal agi sida iya suah begunaka kulit jelu laban nama kebuah kulit jelu ni ukai semina dikena sida ngaga gari, ngaga tanchut pekayan sida tang dikena sida ngaga siti baka biak kantung ti endur sida nyimpan ai laban ti kitai bejalai enti sida bejalai kini-kini tu tadi ne nujah bukit Pedih mai ti deka ngesan tajau tauka benda nya, utai ti besai baka ni nya bejalai ba bejauh batu batu ti. Tang sida tadi ngena kulit jelu nya tadi, sida iya gaga nama nya kantung tauka kambut kulit uhh endur sida ngengkah ai. Nemu kita utai ka aku nya uhh enda tai tai nya nya baka ti biak tai ai ti tai nya lang kitai manah bisi butul endur ditu. Tang nya endur sida iya tang laban nya Nyamai dikena sida bai sida ti merantau lebuh sida ti bejalai kin bejalai kia nya tadi chukup nyamai lalu ai anggur ti disimpan di dalam nya lebuh sida iya ngaga ai anggur ti baru tauka ke lama ai anggur nya manah agi disimpan sida iya dalam kantung tauka kambut kulit ti digaga sida nya laban iya tan Laban ai anggur nya tan agi ari disimpan ari benda. Iya enda bekuap, iya enda tanya iya ulih menampung te nama nya pengelama iya. Lalu tang ketebal menyadi laban lebuh sida bejalai tauka mantau nya tadi sida iya selalu ngemai utai ja laban nya utai ti kemit senang didebai sida iya. Lalu kitai meda sida enda nyimpan enti sida iya ngaga ai anggur ti baru, sida iya enda nyimpan ai anggur ti baru nya tadi ba kantung ka tauka kambut kulit ti lama nya tadi ba anggur ti lama nya tadi enda disimpan sida begulai. Nama kebuah iya? Laban enti disimpan begulai anggur ti baru digaga nya tadi Enti kitai wine ti baru, anggur ti baru iya mayuh gas, iya agi wap iya chukup kuat. Enti iya begulai enggau ke lama nya tadi, iya deka nama penyadi iya? Iya deka meretas tauka pechah ketegal iya enda tan enggau pressure ti taja nya. Nya kebuah iya sida iya setiap kali sida iya nama ngadu ngaga ai anggur ti baru, sida iya nyimpan ai anggur nya ba kantung ti baru. Sida nya enda ngengkah ka ai anggur nya begulai sama ba kantung ti kelama enggau ba Ai anggur ti ke baru. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus, enda nyalah baka nya mega dalam pengidup kitai. Lebuh kitai tama ngagai taun ti baru, lebuh kitai nyingkang ngagai musim ti baru, lebuh kitai, kitai mesti nyediaka kambut kulit ti baru dikena kitai nerima anggur ti baru. Amen. Laban nama kebuah enti kitai nadai nyediaka kambut kulit ti baru lagi ku nerang nama reti kambut kulit ti baru semua nya. Enti kitai nadai nyediaka utai ti baka tu, nama utai deka dibai kitai tama ngagai ba ba nama nya taun ti baru. Nah ya, nadai patut kitai bejalai murus baka ni ke kitai ulih nerima utai ti dikereja Tuhan. Amen. Dalam pengidup kitai ba taun ti baru. Menyadi enti enda kitai enda ulih nerima pengawa ti dikereja Tuhan dalam musim ti baru nya, ba taun ti baru nya. Amen. Menyadi, dikena kitai nyambut semaya dikemena kitai nyambut semaya Tuhan, berekat Tuhan lalu ngasaika Tuhan nya ngubah pengidup kitai, nya meri transformasi dalam pengidup kitai, kitai enda tau enda nama nya nyediaka kantung ti baru. Kitai enda tau enda. Kesatu, nama utai ti patut dikereja kitai? Idah ba baris ti ke 16 tadi dibacha kitai. Aja aku bejaku nyebut baru baris 16, nadai siku orang deka nampal gari baju ti lama ngena chebik kain ti agi baru laban tampal ti baka nya tentu deka charik lalu ngasuh baju nya balat agi charik. Nah, baju ti lama tu tadi lebuh kitai masuk ngagai endur ti baru ba musim ti baru, taun ti baru, kitai enda ulih ngemai baju ti lama nya dikena kitai ti ukai bejaku ke pasal ok kitai enda tau enda nanggal ke baju ti lama nya tadi laban nama kebuah baju ti lama nya tadi enda ulih nampung nama utai ti nyadi enda ulih nampung nama utai dikereja Tuhan ba maya nya tadi. Nama reti baju ti lama nya tadi? Ina ba Episus bab bab empat ti kedua bab ti keempat baris 22 nyebut ja rasul Paul bisi nyebut utai bisi nerang ke pasal nama reti baju ti lama nya. Nya baju ti lama nya tadi kitai mesti nanggalka gari ti lama ti ngelambangka pengidup ti lama. Baju ti lama, gari ti lama nya tadi aja bejakuka pasal pengidup kitai ti lama. Nya diterangka Rasul Paul ba Episus bab ti keempat baris ke 22, Tang kitai mesti enda tau enda ngerasukka baju ti baru. Iya nya ngerasukka Kristus tauka baju Jesus. Nah, lebuh kitai nyingkang ngagai endur ti baru, ba musim ti baru, ba taun ti baru, kitai enda tau enda ninggalka baju ti lama. Bejakuka pasal gaya pengidup kitai ti lama, bejakuka pasal tabiat pengidup kitai ti lama ti nama nya penuh enggau penyalah, ulah ti lama, pendiau ti lama, pengidup ti bedosa, lalu nama nya tadi Kitai enda tau enda ninggalka nya. Kitai enda tau enda ngelengkaka nya. Laban nama kebuah iya, lebuh kitai tama ngagai utai ti baru dikereja Tuhan, kitai enda ulih nerima nya. Laban nama kebuah bisi utai ti nagang kitai deka datai deka tama ngagai utai dikereja Tuhan. Amen. Menyadi, keterubah iya kitai enda tau enda nanggalka. Gari ti lama nya dikena kitai nanggaka aja pengawa ti besai dikereja Tuhan ba pengidup kitai, ba gerija kitai, ba ruang bilik kitai, ba pengidup kitai secara peribadi, kitai enda tau enda nanggalka, ninggalka pegaya pendiau kitai ti lama, gaya ulah kitai ti lama ti enda dikerinduka Tuhan. Amen. Laban nengah mensia, semina nengah mensia ti baru kemuliaan enggau kuasa Tuhan diayanka. Amen. Nya nengah pengidup kitai ti baru, mensia ti baru nya tadi, baru kitai tepeda ulih ngasaika kemuliaan Tuhan nya. Kitai tepedaka mulia Tuhan lalu kitai ulih nerima mulia Tuhan nya dalam pengidup kitai. Amen. Menyadi kingatka, Tuhan semina deka bekereja ba pengidup ti udah diubah. Pengidup ti ami laban semina pengidup ti udah diubah, pengidup ti ami deka tepedaka, deka nerima tauka ulih nerima pengawa besai Tuhan ti nyadi. Amen. Chukup beguna menyadi dalam kitai ti jingkang pengidup kitai seharian, pengidup kitai, kitai enda tau enda mengenakan dalam bahasa Malaysia, dalam Iban nama mengenakan? Ngena. Ngena. Pengidup gaya pendiau pengidup kitai mensia ti baru. Laban nama kebuah iya kitai enda ulih ngasaika pengawa ti baru dikereja Tuhan. Kitai enda ulih ngasaika urapan ti baru ti dikereja Tuhan enti kitai Agi nama nya ngena ka pengidup kitai ti mensia ti kelama. Tuhan ulih nguna pengidup kitai, Iya ulih nguna pengidup nuan enggau aku. Nadai siku enda ulih diguna. Tuhan ulih bekereja dalam pengidup nuan. Iya deka bekereja lebih agi ari taun tu ba pengidup nuan. Indah lebih agi, Iya deka ngena nuan lebih agi ba taun ti deka datai. Amen. Tuhan deka ngena setiap iku kitai ba taun-taun ti deka datai. Lalu kedua menyadi, nama utai ti patut mega dikereja kitai? Dikena kitai nyambut pengawa ti besai, utai ti baru dikereja Tuhan ba pengidup kitai, ba gerija kitai, ba ruang bilik kitai, ba pelayanan kitai. Nya kedua, aja kitai enda tau enda pesiapi Nyediaka kambut kulit ti baru endur kitai nerima anggur ti baru. Baris ke 17. Aku macha baru au. Baris ke 17 iya ja bejakuka, Nadai mega orang kala nyimpan ai anggur ti baru dalam kambut kulit ti udah dikena. Enti iya nyimpan ai anggur dia kulit nya tentu meretas. Ai anggur deka siur lalu kambut nya tentu deka rusak. Iya ti bendar, ai anggur ti baru deka disimpan dalam kambut kulit ti baru, lalu ai anggur enggau kambut kulit nya sama deka badas. Kedua, menyadi, utai ti patut dikereja kitai iya nya kitai enda tau enda nyediaka kambut kulit ti baru endur kitai nerima anggur ti baru. Enda ba Job 32 baris 19 ngagai 20 nyebut, Job 32 Baris ke 19 enggau 20, aku macha ke kitai, Enti aku nadai awak bejaku, aku deka meretas baka kambut ti penuh laban ai anggur ti baru. Aku enda ulih natka agi, aku enda tau enda bejaku. Aku macha ke kitai, Enti aku nadai awak bejaku, aku deka meretas baka kambut ti penuh laban ai anggur ti baru. Aku enda ulih natka agi, aku enda tau enda bejaku. Nya menyadi lebuh kitai macha ba genteran tu nama beja nama utai ti di di dikejakuka jaku Tuhan ba ditu. Nama utai ti bejakuka pasal nama tu ditu. Ti kitai meda iya, iya nya nama reti jaku Tuhan tu iya nya jaku Tuhan tu bejakuka pasal iya nya ati kitai. Ati kitai. Pengetan ati kitai nama nya baka ni ke gaya pendiau ati kitai. Lalu kambut kulit dikesema ke baka ati kitai. Chukup beguna kitai nyediaka ati kitai dikena kitai nangga ke utai ti nama nya utai ti baru dikereja Tuhan ba taun ti ke baru. Amen. Menyadi dikena kitai nerima anggur baru kitai mesti nyediaka ati kitai. Kitai mesti nama aja mensiapi ati kitai. Kambut kulit tu bejakuka pasal ati kitai. Enti kitai enda nyediaka ati kitai, kitai enda tan. Kitai enda ulih napi iya. Kitai enda ulih enggau orang nama nya ukai semina tama tang enda ulih enggau orang ngereja utai ti baru pengawa dikereja Tuhan. Anggur baru menyadi bejakuka pasal Urapan ti baru. Amen. Anggur baru bejakuka pasal minyak ti baru. Anggur baru bejakuka pasal berkat damai sukacita Tuhan. Lebuh anggur ti baru nya, Tuhan meurapi kitai, ngemenuh kitai enggau anggur Iya ti baru, nya ti ngasuh pengidup kitai mai aroma ti bebau rengut dalam pengidup kitai. Amen. Anggur ti baru nya tadi mai kesegaran ti baru dalam ati kitai, dalam pengidup kitai. Nya ti ngasuh ati kitai tu tadi nyadi ami. Nya ti ngasuh ati kitai tu tadi nama nya uhh deka nama nya uhh ngereja ke uhh peneka Tuhan. Amen. Lalu menyadi uhh nyangka uhh ambi ke chunto. Enti suba kitai nadai ulih ngereja utai tu, tang lebuh Tuhan meri kitai urapan ti baru, Tuhan ulih ngena kitai ngereja ke utai. Bayak utai nya mit tauka besai, Tuhan ulih ngena nya kitai ngereja. Lalu urapan ti baru nya ti ngasuh kitai ulih ngereja sereta ngelala ke peneka Tuhan, iya nya pengawa Tuhan ti deka diasuh Iya kereja kitai. Amen. Menyadi, Kondisi ati kitai nya chukup beguna dikena kitai nyambut pengawa ti baru. Kitai enda tau enda nama nya nyediaka ati kitai. Ati kitai nya tadi enti enda Enti ati kitai nya tadi ati ti lama ukai ati ti baru, kitai enda ulih nama nya nangkup utai ti deka dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai enda ulih, kitai enda tan ngereja nama utai ti asuh Tuhan dikereja kitai, utai ti baru dikereja Tuhan asuh iya keda kitai. Semina ati ti baru Kitai ulih meda tauka nerima utai ti baru ari Tuhan. Enggau chara pendiau pengidup sereta sikap ati kitai ti lama nya tadi enda ulih meda tauka nerima utai dikereja Tuhan. Pengawa ti baru dikereja Tuhan. Tang lebuh kitai enggau ati ti baru ngenaka ati ti baru nya tadi nya ti ulih ngasuh kitai tepedaka mulia Tuhan. Nya ti ulih ngasuh kitai tu tadi nerima sereta ngasai ngerejaka nama utai ti baru dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Menyadi, Tuhan dekaka kitai ngembuan ati ti baru, ati ti nama nya ati ti ami auska iya runding ti baru, chara pikir ti baru. Laban nama kebuah iya pengawa dulu suba berapa taun ti lepas, berapa puluh taun ti lepas, lain chara Tuhan bekereja. Lain orang ti enggau kitai dalam pelayanan, lain orang ti enggau kitai dalam ministri. Ba taun tu kitai meda dia, kitai mayuh bekereja begulai enggau gerija bukai ne ya. Kitai bekereja begulai melayani pengawa Tuhan ba endur bukai, ba bansa bukai. Ukai semina ba bansa kitai Iban. Indah ba sigi utai lebuh ba gempuru besai tu tadi, aku meda uhh nama aja ba Semenanjung din situ utai dipeda aku ba maya aja uhh Enti dulu suba gempuru besai jaku Iban, kitai Iban aja datai nya. Kitai ti nemu jaku Iban aja datai tang nyelai amai di Semenanjung din. Enti kita meda enti kita bisi nitihka live bala sida pastor ti ngajar din, nama kebuah sida iya enda ngena jaku Iban, sida iya ngena bahasa Malaysia. Laban ketebal agi orang ke datai maya nya orang ti ukai bejaku Iban. Indah bisi jangka ku bisi orang menyadi kitai ti Kulit chelum maya nya mega datai mayuh macham. Indah orang India, China, ti ukai Iban mega datai maya chukup nyelai. Tang enti ngelama tu kitai meda enti bejaku ke pasal gempuru orang Iban, orang ti nemu jaku Iban, orang Iban datai nya tang nya gaya perubahan. Lebuh Tuhan ngereja utai ti baru, Iya deka ngereja utai ngelui agi ari peragam kitai. Amen. Nya kebuah tadi kitai enda tau enda Nama nya ngembuan runding ti baru, ati ti baru, lalu chara pikir ti baru. Laban nama kebuah enti kitai nadai ngembuan ati ti baru, chara pikir ti baru, kitai enda ulih. Kitai enda ulih nama nya tadi enggau ngereja utai ke Tuhan nya tadi nerima pengawa ti dikereja Tuhan ti baru. Indah kitai enda nemu kitai jangka lebih besai agi kini. Ukai semina ba gempuru besai, ba pelayanan gerija kitai. Indah kitai suah dinga ba kandang diatu orang penan ti nama aja revival pastor kitai bisi madahka nya. Tang kitai pechaya mega ba bansa kitai Iban. Ukai semina ba bansa kitai Iban. Indah kitai mega dikena orang Sunday School, Children Church Ministry nama ngelawa ke menua Penan ba bapa bulan ti ke lepas nyin. Kitai meda chara Tuhan bekereja jauh nyelai agi ari taun-taun ti ke udah. Nya adalah perubahan tang utai ti ke penting amai kitai enda tau enda nyedia ka ati ti baru, runding ti baru. Laban ti nadai ati ti baru, runding ti baru, kitai enda ulih nerima utai ti baru, chara Tuhan bekereja ti baru. Amen. Tang lebuh kitai bisi runding ti baru, ati ti baru, kitai ulih nama nya begulai sama enggau orang bukai meda lalu ngerejaka pengawa Tuhan ti baru. Amen. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus, mayuh utai ti dipeda kitai nyadi enda ba gerija kitai. Mega mayuh orang ti nyadi nyangka mayuh orang ti datai ngagai kitai mega pia mega mayuh pelayanan tu tadi ukai semina pelayanan siti nya aja tang nyangka nyu nyuka ke semua Pelayanan tu tadi gerija kitai ngutus orang tu tadi. Baik ke nya tadi mela orang, baik nya tadi enggau orang ti belajar seminar dikena ngeringka tubuh Kristus ti ke bukai. Amen. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus, kitai meda Ba taun ti ka datai, kitai deka nanggaka Tuhan deka ngereja utai ti lebih besai agi. Tuhan deka ngena kitai lebih agi. Amen. Nya kebuah kitai mesti nyediaka kambut kulit ti baru dikena kitai nerima anggur ti baru. Enti enda. kitai deka meretas. Ya. Kambut kulit kitai nya ati kitai enda tan, ati kitai enda kia, ati kitai enda tepeda, ati kitai enda ulih nerima nama utai dikereja Tuhan. Beguna amai, satu tadi kitai enda tau enda Nanggal ke baju ti lama bejaku ke pasal pengidup kitai ti lama. Kedua, kitai enda tau enda nama nya tadi nyediaka kantung tauka kambut kulit ti baru dikena kitai nerima anggur ti baru. Bejaku ke pasal urapan ti baru, minyak ti baru, berekat ti baru ti diberi Tuhan ngagai kitai. Amen. Ukai semina nya aja, tiga iti utai ti chukup beguna amat mega dikena kitai nyambut pengawa ti besai, dikena kitai nyediaka Nama nya nangga ke pengawa ti besai dikereja Tuhan? Kesatu, kitai enda tau enda nyediaka ati. Kitai enda tau ngembuanka ati, enda tau enda ngembuan ati ti kuat diambi ku ba jaku dalam ba bab 24 baris kesepuluh aku paraphrase kita ulih meda lebuh di rumah au. Ati keterubah iya, kitai enda tau enda ngembuan ati ti kuat tauka ati ti kering. Iya nya kelimpah ari ati ti baru, kitai nguna ati ti kuat, ati ti tan. Iya nama nya timbal ati ti ti kuat, ati ti kering nya ati ti lemi, ati ti mudah putus asa, ati ti mudah nama nya ngaku alah. Sebedau ngereja utai kitai udah enda ulih. Tang, nya adalah timba ati ti kering. Ati ti kuat, kering tauka tan chukup beguna amat laban nya ti ngasuh kitai tetap beretan lebuh kitai dalam keada ti amal. Amen. Lebuh kitai ngereja utai ti mal, bayak ke ministri kitai, bayak ke nama-nama. Menyadi, kitai enda tau enda ngembuan ati ti kuat. Keterubah iya. Kedua, kitai enda tau enda bisi ati ti taluk. Reti nya ba John bab ti ke-14 baris 23 ngagai 24, nya ati ti taluk ngasuh kitai kesatu nya ngasuh kitai ngelala suara Tuhan. Ati ti taluk ngasuh kitai ninga asuh Tuhan lalu ati ti taluk Nya ngasuh kitai ngasika nitihka jaku Tuhan, asuh Tuhan, pesan Tuhan, padah Tuhan ngagai kitai. Amen. Penting amai ati ti taluk, ati ti kuat. Laban nadai ati ti baka tu kitai enda ulih. Jauh ke kitai deka ngereja ke peneka Tuhan tang jauh agi. Tang lebuh kitai ngembuan tu tadi aja kitai ulih sama-sama begulai sama ngerejaka peneka iya. Amen. Ketiga, aja ba jaku dalam bab ti ke-16 baris ke-18, kitai mega enda tau enda ngembuan ati ti baruh, kerendahan ati. Tu chukup beguna amai, kerendahan ati, ati ti semampai ngensuruk kediri. Ukai ga aku ngasuh kita nya tadi tak setiap hari tak changguk-changguk nya tadi ngensuruk kediri ukai baka nya reti ka aku au tang au awak kitai enchekuk memimit tai tanya tang tai bejaku ke pasal kondisi ati kitai. Chukup pedis. Nya utai ti mal dikereja kitai iya nya kitai ngemaruhka ati diri empu. Ya kitai selalu bisi ego, kitai mensia bisi keegoan. Tang jaku Tuhan madah ngagai kitai, kitai enda tau enda ngembuan kerendahan ati. Nadai ati ti baruh, nadai kerendahan ati, kitai nadai ulih ngereja pengawa Tuhan ti besai. Kitai belajar ari Tuhan Jesus empu, iya ngembuan ati ti baruh. Taja pun baka ni diludah, dicaci, mayuh macham utai dikereja. Indah iya empu enda diterima ba menua iya empu, tang iya agi ngembuan ati ti baruh, ati ti taluk, ati ti nama nya? Ati ti uhh nemu nama nya kering lebuh iya nujah semua utai. Amen. Lebuh kitai diberi ati ti baru, kitai mega diberi pemaruh ati. Amen. Laban ati ti tinggi tauka penyumbung deka ngujung ke pengerusak. Ati ti tinggi, ati ti enda ngensuruk diri empu tu tadi, enda tan iya kitai tu ngerejaka pengawa Tuhan ti baru. Tuhan deka ngena ati ti nama nya ati ti baruh nya tadi ngerejaka peneka iya. Laban nama kebuah iya ati ti baruh nya deka ninga asuh iya. Ati ti baruh nya, ke rendah ati nya deka ninga ajar iya, deka ninga padah iya. Eh, ka Tuan Jesus kin bejalai kin kereja kin. Enda, si ku aku salah dia ke dia bukai baka nya. Tang ti A ka Tuan Jesus, kitai patut ngagai A ukai ngagai C. Nya bejaku ke pasal kerendahan ati kitai. Amen. Lebuh kitai diberi ati ti baru, kitai mega diberi pemaruh ati. Laban ati ti tinggi nya tadi endang sigi deka natai ke pengerusak. Tuhan deka ke kitai belajar ari Iya empu. Iya nya ati ngembuan ati ti baruh. Sepanjai pelayanan Tuhan maya Iya ba bunyi ba bumi tu dunya tu, Iya ngembuan penaluk ati ke Apai Iya. Amen. Simpul aja aku pagi tu menyadi, iya nya Tuhan deka ngemai kitai ke dalam pergantian musim, iya nya ngagai setiap musim ti baru. Kitai enda ba taun 2024 aja belama-lama, tang kitai deka nyingkang ngagai taun 2025. Tang menyadi nama ti patut dikereja kitai? Enti kitai deka ke pengawa Tuhan ti besai nyadi ba gerija kitai, ba ruang bilik kitai, ba pengidup kitai, ba ministri kitai, kitai enda tau enda belabuh nanam utai sehari tu. Laban nama kebuah iya? Ba maya orang datai orang beketau, orang deka ngulih kia, nama utai diketau kitai enti kitai nanam? Enti kitai deka ngetau mayuh, kitai mesti nanam utai mayuh. Amen? Kitai mesti nyedia Ka utai reti nya mega kitai mesti nanam ati kitai. Kitai mesti nanam pengidup kitai. Kitai mesti nanam pengerindu nya dikena kitai nangga ka utai ti besai dikereja Tuhan. Amen. Sedia ka waktu kitai ngambi ka pengidup kitai dipebarui. Ngambi ka pengidup kitai diisi enggau anggur ti baru, urapan ti baru, minyak ti baru diisi enggau nama nya damai sukacita lebuh kitai ngerejaka pengawa Tuhan. Anang ingatka utai ti bebelakang agi. Baik nya utai ti kejayaan kitai, baik nya kegagalan kitai, anang ingatka nya. Tang kitai terus nyingkang ke mua ngambika kitai ulih nerima hal-hal ti baru tauka utai ti baru ti dikereja Tuhan ke ungkup kitai. Amen. Awakka kitai beguna mai anggur ti baru nguna kambut kulit ti baru. Bejakuka pasal ati kitai, bejakuka pengidup kitai. Tanpa utai nya kitai enda ulih nama nya nerima utai ti besai dikereja Tuhan pengidup kitai. Amen. Enggau tu aram kitai bediri aku ngangauka puji sembah kitai. Haleluya Jesus. Haleluya. Jesus. Amen. Kitai terus nyediaka ati kitai, kitai terus nyediaka pengidup kitai pagi tu. Awakka Tuhan ngelawa pengidup kitai. Awakka Tuhan negu pengidup kitai. Amen. Jaku pagi tu nya bejaku ke pasal nya anggur ti baru. Reti nya tadi urapan ti baru. Awakka kitai nyediaka ati kitai dikena kitai nerima anggur ti baru, urapan ti baru ti datai ari Tuhan lebuh kitai bekereja ngerejaka pengawa Iya. Amen. Haleluya Jesus. Oh haleluya. Kitai deka belagu selagu sigi endur kitai sebedau kitai nya. Haleluya. Haleluya Jesus. Betapa ku mencintai Segala yang telah terjadi Tak pernah sendiri Jalani hidup ini Selalu menyertai Betapa ku menyedari Dalam hidupku ini Kau selalu. Terima kasih ke jaku nuan. Ya Tuhan, untuk kami nyingkang dalam setiap musim-musim nuan lebih agi musim ti baru Tuhan. Kami perlu ngelengka ke utai ti uh, ti di belakang ya Tuhan. Utai ti ati ti lama, pengidup ti lama. Oh Tuhan, oh nama-nama utai ti kerja ti nap Tuhan berkenan ba buah mata nuan apai. Kami ngelengka ke nya. Kami nyingkang enggau penuh pemenang ti datai ari nuan. Lalu kami pechaya Tuhan, lebuh maya kami ninga, ya Tuhan, anggur ti baru, awakka anggur ti baru nya bekereja dalam pengidup kami. Kami enda nemu bekenika Tuhan ba pengidup kami, kami nyerahka iya ba jari Nuan siku aja. Nuan ngatur setiap masa depan kami, indah setiap musim kami ke baru tu Tuhan. Kami minta Nuan Tuhan ti mai kami, oh Tuhan, um, Meri kami Tuhan penemu dalam kena kami nyingkang dalam musim ti baru. Lebih agi Tuhan, kami deka terima anggur ti baru tu Tuhan. Lebuh maya kami nerima anggur ti baru tu Tuhan, utai ti luar biasa deka nyadi Tuhan. Oh anggur ti baru bejaku pasal sukacita ti baru. Anggur ti baru bejaku ke pasal pengidup Tuhan ti Tuhan diberekat oleh nuan Tuhan. Kami ulih ngereja ke semua utai nya Tuhan enggau pengering ti datai ari nuan siku aja Tuhan. Haleluya terima kasih Tuhan. Ngagai bala menyadi ti ka disampika, kita tau ngangkatka jari kita ba dini endur kita. Kita ka nerima anggur ti baru ti datai ari Tuhan. Kita empu madah ngagai Tuhan, Tuhan, aku deka anggur ti baru nya Tuhan. Nama anggur ti baru nya? Awakka pengidup aku ti lama nadai agi, tang pengidup ti baru ti datai ari Nuan siku aja. Haleluya. Tuhan, terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Utai ti lama nadai agi, utai ti baru deka datai. Pengawa ti baru deka datai. Pengerai deka datai. Dalam ruang bilik Tuhan deka bekereja. Dalam anak-anak kita deka diberkat Tuhan. Dini-dini endur kitai besekula, anak-anak kitai besekula, sida deka diberi Tuhan pemandai, penemu ti dalam ti datai ari Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Meda setiap ati, setiap Tuhan bala anak nuan Tuhan ti nyerahka diri ngagai jari nuan Tuhan. Kena sida nyingkang dalam musim ti baru Tuhan, sida deka terima anggur nya Tuhan ti datai ari nuan siku aja. Anggur nya Tuhan deka melimpah ngagai semua keturunan sida ila. Laban utai ti lama udah nadai agi tang utai ti baru deka datai, utai ti manah deka datai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Apai, terima kasih. Kami nyerahka semua tu ngagai jari nuan siku aja. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Okay, kita tahu duduk dulu. Okey, uh, sebedau kita uh, deka nyerahka tu ngagai Children Church, kita ka uh, bisi announcement kena ke dua hari bulan tu ila, dua hari bulan 11, kita bisi uh, begulai enggau Dr. Allen. Dr. Allen nya tadi uh, namanya ia ti bisi dah kala ngatai um, bulan berapa kah? Bulan tiga kah suba ya. Sida ti bisi enggau uh, um, seminar enggau ya ya. Bulan enam. Okey, bulan enam tu tadi. Jadi ku minta bala ti uh, tau uh, ti dah enggau seminar nya tadi tauka semua orang ti ka enggau ba enggau seminar tu diperansang kena ke dua hari bulan 11 inya bepun ari pukul 9 pagi. Bepun ari 9 pagi. Ya gereja bukai mega deka enggau kitai begulai. Okey, bisi gi announcement bukai? Okey, ah tu ya gempuru begulai enggau Dr. Allen. Okey, terbuka ngagai semua bala raban. Okey. Next. Okey, gempuru besampi kitai bisi setiap hari tiga ba ditu jam 8 malam semua ti peransang. Lalu ngagai bala ti uh, baru kitai bisi house group ba ditu. Jadi kitai meransang semua bala ti baru ti bedau bisi house group, kita tau betemu enggau ketua-ketua gereja enggau House group ti ka dipejalaika sida bisi ngena hari lima, sekeda bisi ngena hari enam ya. Jadi kitai tau behubung enggau bala ketuai house group. Seterusnya, okey nuchi gerija minggu tu iya nya sida BDC enggau Desa Wira. Nyadi minggu dudi pla enggau batu 13 ya, take note okey. Ti bukai nadai. Enggau tu aku deka nyerah tu ngagai MC Children Church ni sida itu. Ya pengawa sida kemari ya iya nya sida bisi Bible contest sida ya. Okey kita nyerah ke tu ngagai Children Church. Tepi jari kita ngagai sida ya. Okay, shalom, selamat pagi semua. Okay, nama aku Ruth Hana. Aku ngari ke kami Children Ministry uh, Baptist Church. Jadi pagi tu aku deka uh, madah kemari ABC Audio Bible Contest 4.0 ti udah dipenyadi bejalai enggau lanchar. Puji Tuhan. Bagi apai indai ti enda nemu nama utai dikangau orang ABC tauka Audio Bible Contest tu iya nya siti peluang ngagai bala anak ti berumur lima ngagai 12 taun fokus belajar ti interaktif. Reti iya tadi sida iya belajar Bup Kudus, sida iya fokus ngagai satu topik aja. Nyadi sida iya diberi masa belajar nitihka jadual lalu sida deka nyaut tanya nitihka Bup Kudus iya nya bup Matthew pasal Jesus pengelepas kitai. Nyadi sebedau aku ngepunka sesi penyampaian hadiah, aku nemu bala kitai udah enda sabar nganti sapa pemenang. Aram kitai sama-sama meda montaj anak-anak ti udah enggau besukungka pengawa ABC tu kemari. Video. Karyamu mempesonaku Kau angkatku dari kelam Kasih tulus memberi warna Kau buang semua gelisah Kau beriku sukacita Kau buatku selalu tertawa Kau taruh lagu baru dalam hatiku Mulutku bersorak memuji namamu Dari hatiku mengalir pujian bagimu Oh sukacita rohmu hadir di sini Dan ku menari memuji di hadapanmu Yesus Sukacita rohmu hadir di sini. Karyamu mempesonaku Kau angkatku dari kelam Kasih tulus memberi warna Kau buang semua gelisah Kau beriku sukacita Kau buatku selalu tertawa Kau taruh lagu baru dalam hatiku Mulutku Aku nemu dik ba atas dia enggau kitai. Atas dik semua meda. Lagu menari memuji di hadapanmu. Tempap ke jari ngagai bala anak ti udah enggau AVC kemari lalu meri terima kasih ngagai bala sida ambassador ti udah ngidit ti udah ngaga video ke kami. Ok nya aja nyadi acara ti dianti-anti bala semua. Enggau tu aku menjemput Elder Abdul ke mua meri hadiah ngagai peserta kitai. Untuk kategori pertama tu adalah kategori ketiga, umur empat ngagai enam taun, tu semina bisi tiga iku peserta. Nyadi aku deka ngumumka tempat ketiga jatuh kepada Lukas Ezekiel anak Kai. Seterusnya, tempat kedua, Ezekiel Sander anak Mike Lennon. Nyadi tempat pertama bagi kategori tiga iya nya Nomi Hanah anak Daniel. Nyadi tu aja bagi kategori ketiga. Terima kasih Elder Abdul atas penyampaian hadiah tadi. Untuk kategori kedua, umur tujuh ngagai semilan tahun, kitai menyebut Pastor Olivia untuk menyampaikan hadiah. Bagi kategori kedua, tempat ketiga jatuh kepada Elkisia anak Matthew. Enti nadai minta wakil ngambi hadiah. Aram kitai sama nempa ke jari ngagai wakil Ekesia anak Matthew. Bagi tempat kedua, bagi kategori kedua, iya nya Elijah Gabriel anak Louis. Tempat pertama bagi kategori kedua diumumkan adalah Clarissa Elona. Tahniah adik Clarissa. Bagi sagu hati, saya menjemput Jenika Emma anak Andrew. Seterusnya, Emmanuel Andrew anak Kaik. Seterusnya, Nekonina Tima anak Nicholas Harini. Seterusnya adik Crystal Salomi. Seterusnya adik Belvania Tanisha anak Matthew. Seterusnya adik Talisha Aira. Diminta wakil Talisha Aira. Ti bisi. Ake iya baru. Dan Gerard Abraham anak Benihin. Tahniah untuk anak-anak enggau adik-adik bagi kategori ke kedua. Terima kasih Pastor Olivia atas penyampaian hadiah. Untuk kategori satu, umur 10 tahun ngagai 12 tahun, kitai nyemput Pastor Andy untuk menyampaikan hadiah. Bagi kategori satu, tempat ketiga jatuh kepada Hubert Neil. Seterusnya, tempat kedua jatuh kepada Jocelyn Declisia Sharon anak Joshua Silo. Dan Johan bagi kategori 1 umur 10 hingga 12 tahun jatuh kepada Christine Ronia anak Kennedy. Memperolehi markah 29 per 30 yang tertinggi. Tidak lupa juga anugerah sagu hati kepada adik Stephanie Ariel. Seterusnya Hanalis anak Louis. Seterusnya adik Kenelia Yuni Ayet. Seterusnya adik Jeremiah Brown. Seterusnya adik Priscilla Ezra Simba. Seterusnya adik Tesia Arashiel. Seterusnya adik Emmanuel Yovel. Adik Emmanuel Yovel. Dan Cornelius Ako anak Kai. Tahniah diucapkan ngagai bala anak-anak ngau bala adik-adik ti udah ngaga aktiviti ABC tu ngau lancar lalu berjaya. Jadi kena ngujung ke majlis tu aku dekat ngangau anak-anak ngau bala cikgu. Bala cikgu ngau bala anak untuk sesi bergambar. Bala anak ngau cikgu diminta ke mua kita untuk sesi bergambar. Para pemenang kebolehan nombor 1, 2, 3 diminta bak depan sekali. angkatku dari kelam kasih tulus memberi warna Kau buang semua gelisah Kau beriku sukacita Kau buatku Jadi itulah wajah-wajah ABC Contest 4.0. Jadi untuk ABC tahun depan ngarap ke bala mayuh agi join ngambi ke kitai ulih sama-sama belajar firman Tuhan. Dari hatiku mengalir pujian bagimu Oh sukacita rohmu hadir di sini Dan ku menari memuji di hadapanmu Yesus Sukacita rohmu hadir di sini. Karyamu mempesonaku Kau angkat Freestyle. dari kelam kasih tulus Memberi warna Kau buang semua gelisah Kau beriku sukacita Kau buat Terima kasih untuk peserta ABC Contest 4.0. Jadi enggau tu aku nyerah ngagai pastor untuk besampi penutup. Okey, arap kitai angkat. Kitai deka nutup uh, gempuru kitai enggau sampi sebedau kitai mulai kitai empu. Haleluya. Haleluya Jesus. Tuhan terima kasih ke pebadas nuan. Edah Tuhan Jesus, terima kasih ke utai ti kereja nuan Tuhan Jesus ba pengidup kami. Lalu kami terima kasih Tuhan Jesus ke bala anak ti udah nembu ke Tuhan Jesus audio Bible Contest sida Tuhan. Awak ka Tuhan Jesus semua utai nya Tuhan Jesus jaku nuan lalu tumbuh idup dalam pengidup sida iya Apai. Ina kami besampi nyerahka pemulai kami rindu tu Tuhan. Awak ka Tuhan Jesus pengelantang nuan enggau kami, pemaik nuan enggau kami, pengelikun nuan enggau kami Tuhan Jesus. Lalu kami nyerahka semua Utai dikereja kami Tuhan Jesus ba minggu ti deka datai, awakka Tuhan Jesus setiap utai dikereja kami, awakka berekat nuan enggau kami. Lalu Tuhan Jesus nuan ngintu, nuan ngayung setiap iku kami. Pemulai kami rindu tu mega Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, enda bala menyadi ti nengah online mega Tuhan, nuan berekatka sida iya mega Tuhan. Terima kasih Apai, dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Tuhan berekat kitai, betemu kitai baru ba minggu ti deka datai.